¿Verdad o reto? Reto. Te reto a dejar de existir. ¿Qué? ¿A dónde se fue? Michael, ¿verdad o reto? Yo no quiero jugar. Dije que si verdad o reto. Elijo verdad, verdad. ¿Es verdad que no existes? ¿Qué? ¡No! Oye, John. ¿Verdad o reto? Reto, reto. Te reto a ponerte tus lentes al revés. Ok. ¿Así? Y si los arreglas te voy a matar.